Gasa, itibiyag. Papagayam, isagot mi kada kayo ti maudi apaset ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Three friends, dito'y drama tayo. Gasa, itibiyag. Maulaw akon. Adon tinagsayasay at dara iti takyag ko. Gapo iti panakapaltok ko. Oh, barang awan ti makakita kanyak dito'y naglamanga. Kasto'y gayam ti lubong ti kaskada kami. Turad ti pakinagam ti kasapulan. Numadama ti rinupak. Numanyangay nga rod. Kat iso man ti pinilik. Iso atak drag. Kan may sa. Tapno mabalas mi dayjay adonwan. Sa dino matatiayan na iti kakadwa. Talagaan jakon kabayan. Aglos doya kun Diyos ko. Pagkawanin na kuma. Awan ni Lerma. Abangan na anyang tinapasamakin ko ay jay. Kasano na ito yan? Anya ti aramidan tayo. Tsaka mo. Lagsubli tayo jay. Abangan numadaksan tayo pa. Un nga rod, ngam kasano nila nga. Kasaritak ti Pangulo. Agsubli kami katagiti kakadwa ka lalaki. Mapanmi kita ni Lerma. Saan ang mabaling dati maisagmak kada tayo? Wan, nagsumurutak kada kayo. Saan? Oray di ka sumurot. Amangan numadama pa'y lahang tirang iti jay. Kabailak munar, iso adinak pakadanagan. Nauli mo kan diti nakapasamakan ti enkwentro tayo kalagiti pan nakapakitilintag. Awanan ti uraan niya amang kin makita. Un nga rod, aganad kayo lata. Gaputa ang mga no adalat tagpalpaliw. Wen, binilin ko kita na yung bagdagiti kakadwa tayo. Ngampanag ko na. Awan dito'y nilarma. Amangan no natiliwan. Anya? Kasanon no natiliw da. Amangan no isuro na ti hideout tayo. Oh, wana ya. Inasehat, agsubli tayo ijahid at tayo. Pagtutungtungan tayo, wanya tinaskan nga aramidan tayo. Agyamanak, gaputan na kariin kan. Kumusta tirik nam, Lerma? Ha? Anda ang iti hospital? Setina. Wan, siyak da ito eh. Ha? Maragsakan na. Gaputan nagkita tamanan, gayam ko. Nga maladingitan na. Gapu iti kastoy awakas. Septina. Jaklaim pagarup akastoy gayaman tinagbanagam. Apay akastoy iti pinilim adalan. Apay adi mo intalak iti Diyos ti amin. Gapo iti impanag. Agurak iti amam. Iso ana aramid ko dayto eh. Awanan ti sabali a pinanunod ko. No dekat ti agibalas. Ala, baliwan tanto tagsarita. Aginana kapay. Tapno agsubli at agos ti pigsam. Awanan iha. Narpugan di negosyo kat inalada amin na kwarta. Sinarag na gitisaan paya na bigbig nga agtatakaw. Papa, Kaslama pukaw ko tilimbong ti manunot ko. Gapot at tipay katakalan na negosyo ti sinaragda. awanin ti maaramidan tayo, Papa. Sinaraktan. Kat dakkel tinaala. Kat adumit lang ang tinadadaan, idi nagrarangat dagiti pan nakabagi ti lintag,
kan dagiti ng serak. Wan nga rod. Ang at dapat di may sapakadanaga kunay. Ngam sapay lako ba? Tasaan na ka may sagmak. Anya dayta, Papa. Iha. Ang mga nakita tayo dyan lamang media basement establishment nga epektos. Kasano na detect na. At nadaman na parikot na ita. Buwis iti kastoy. Mariribukan ako na yan. Anya? No kasta. Nabayagan nga dailimlimad yo, Papa. Mapakawanan ako maiha. Dahil tatipon no. Diyak amo ti sarita, Papa. Oo. Ngam amangan no daytan tiwagas tinamarso. Tapno aggibusan ti kinadakas yo. Anya? Pakawanan nak, Papa. Ngam kaslakastan. Gaputan na ngayab ka iti tumulong amang isalbar iti negosyo. Ngam isumutan ti pan nakatakwat da iti sekreto yo. Anyan da ito'y ngay nararamid yo, Papa. Saan lang ang abyang ti padayo at tao ti dinadail yo. No di kat pati biyag yo ka mismo. Napigsakan, Lerma. Kat mabalin mo ti rumwad iti ospital. Agyamanak iti panang taming mo kanyak, Septina. Utang ko kan ka, ti maikadwa abiyag ko. Sinapatak da ito a serbisyo. Iso nga inaramid ko na ang ti pagrabanga. Ala, umay kan, Lerma. Sumurot ka kada kami. Da kami ti mangyarwarkan ka. Ngam, pakawanan na kami. Gapot ay diretso da kan iyay pagbalutan. Anya? Pakawanan na kami. Ngam aramidan milaeng ti trabaho mi. Diyos ko. Amok anay to yan, iso papak, ti amin anang basula. Iso nga awatag. Nadagsan ti rignak, Lerma. Gapo iti napasamakan ka. Ngam ulitak manan tagkid daw iti pamakawan. Gaputan ni Papak ti makagapo. No apay kastoy ti nagbanakam. Septina, anak ko. Naaba ka kiti kaso. Gaputan at akwatan amin nga iligal. Dagiti negosyo. Papa. Nagbabawi akman. Nga mawanan di maaramidak. Gaputan alpasan ti amin. Haglulaklatan na daytoyin ti pagpatinggaan. Dagiti nararagsak nga aldaw ko. Papa. Diyak amo na niya ti baliksan. Ngam amuyo ka di. Nadagsan unay tirik na. Gaputan nagkita kami kinilerma. Tigayim ko ang nagrebelde kapo kada kayo. Ania? Uwan, Papa. Kat iti ospital tinagkitaan mi. Gaputan na paltugan. Kat ni Amor mismo tinampalto. Kasano ka napasamak na ito? Amok-amak lahat kayo iti dayti nga ibaga. Grupo dalarma tinang sarak iti negosyo yo. Gaputa kayat na kayo abalsan. Ania? Uwan, Papa. Kat ipanda ni Jay pagbalutan. Agpada kayon amay balon. Una yun ti kastoy na paspasamak. Da kayo mismo ti makasungbat iti dayta, Papa. Nasakit man para kanya kamay balod kayong amak. Ngam isumat ti lumaganan tiriknak. Tapno ikaroyo dagiti nagbasulan nyo. Kat awanan ti pakakonsensyaan nyo. Lerma,
Pakawanan na kuma. No siya amis mo tinakapaltugan ka. Amor, Jak pulos impagarop, asi ka tayo jay. Apay akas to'y ti pinilim a klase ti panagbiag. gura, tinagyan iti panunot ko kan kaungkak. Isu asabali ti dinaliasat ko adalan iti biyak. Kaya't ko ti agibalas. Kat naladawan idi nakaamirisak. Asaan kayam arumbang nga agibalasak. Gaputaan natin na marswa, ama ka mo iti amin. Well, Lerma, husto ka. No kumadimngag ka kada kami idi. Saan ko maanag panag akas na tibiyag mo? Nakaamirisak itan, amor. Ngam nalpasan ti amin. Uray pabasulak ti bagik. Awanan ti mabalin ko. May salahang tikid dawagkan ka. Pangaasim ko ma. Tapakaam mo am ti amag. Asibibiyagak pailaan. Ngam adhaak dito'y pagbaludan. Mangnamnama ka iti dayta, Lerma. Agyaman ak unay, amor. O sige, panawan na kun dito eh. Isaramon day tari daw, kat pumanaw kan. Baybayan na kun dito eh. Tai kaharap amin tinagbasulak. Sige. Panawan kan, Lerma. Malidayanak itinapasamakan ka. Ngam, awan maaramida ka. Ngam daytoy ko matilaglagi pa. Nga uray anyapay dagiti napasamak. Ipatpatag kalata, Lerma. Lerma, adaak manan. Imaya. Uray jak amo no pakaragsa ka no saan kitang nakakitang kanya. Septina, gayam ko. Pakaragsakak unay ti panang sarungkar mo kanya. Agyaman na, Lerma. Gapot ang maragsakan ka nakakita kanya. Amom ka di. Kailiw ka una yan. Kailiw ka matuna yan, Septina. Kat naragsaka, gaputa nagkita ta. Nga oray iti kastoy awagas. Adakan dito'y pagbaludan. Kat sapay ko mata mapakawan mo ti amak. Kadagiti madingay naraaramid na kada kayo. Septina, Wen Lerma, pangaasim tapakawan namon. Sana ba ni? Taing karo na matan dagiti nagbasulan na. Gaputad damot lang ang iya pagbaludan. anya? Nabalot ni Don Juan? Juan, nabalod gaputaado tinatakwatan da nga aramid na. Kat ikaro na matan ita. Iso apang asim. Pakawanam ko man. Juan Septina, di ka madanagan. Gaputa na pakawan kon. Kan agpada kami ita. Ngagi karkaro itinagbasulan mi. Tata Pablo, nasayata na danunan kayo dito'y Kalapayo. Si kamagayang barok. Ay na, agyaman na. Gaputa pa masyar ka. Kung nakidin o di ka numay dito. Imayak, tata. Gaputad da tinapatag nga ibagak kada kayo. Anya ka din ay niya barok. Tata, nasarakan min ni Lerma. Ha? Kasta ka na. Ay na. Ay, agyaman ak no kasta barok. Kahit sa dino ka ditayan na. Pwede mo ingkuyo ka nagahid barok. Ay, tata, nasarakan min. Ngam, ladingitak nga ibaga. Adda iti pagbalutan. Nya,
Uwan tata. Day tatipod no. Natiliw. Gaputa nakikappenggayam iti grupo dagiti rebelde. Isu dati nakainkwentro mi iti sinarak dati establishmento ni Don Juan. Yan na ito'y apasama ka. Apa yan aramit ti anak ko na ito. Gapo iti gura na kini Don Juan tata. Marok pag-aasip man na kunugan na. Kaya't ko makita ti anak ko. Tatang, adda ka? Una na ko. Ikamuran niya ti baga. Malinaya anak unay. Gaputan ito'y tinagsirakan ta. Dakim pangarap ito'y pagbaludan ti pagtungpalaman ako. Tatang, Naragsaka. Gaputan si bibiyag ka. Dahil ta tinakala pagyamanak unay itinamarso at anak. agyamanak. Gaputa sinarungkaran nak, tatang. Ngam kasano anaamuan nyo nga daak dito eh. Nabuak ka po kini amor mismo. Isutin lang ipadamag kanya. Ha? Nabayag ka ginururay anak ko. Mapahiri ka nagsubsuble. Sa bali magayam tinapili madalan, anak. Pakawanan nak, tatang. Ngam gapo iti ayat ko amang balas kini Don Juan. Iso an aramid ko dayto eh. Naladawon ti amin. Idi na amiris ko asaan gayam arumbang asyak ti agibalas. Gapot adda ti Diyos. Ngam sana bali, tatang. Gapot amok ang nagbiddutak. Kat ita, agikarkaro ak. Pagsingsingpit ka anak ko Sapno mawaya-wayaan kamit lang. Mga barwanan ka. Panagkunak ka santayon anatalagad dito, Gemma. Muna na. Masigurado ka natiliwan nila, Irma. Kat adan iti ima dagiti panlakabag iti rindag. Amok, ibaga na amin tinapasamak. Kat isuro na tayan tayo. Wan nga ron. Kasano da ito yan? Anya ti aramidin tayo. Panagkunak, nasaysayatan sumuko tayon. Anya? Wan, Gemma. Dahito yun ti kasayaatan nga aramidan tayo. Tapno saan nga adda maisagmak tayo. Kan maysa, sana mabaling aglimlimang tayo latan itag nanayon. Uwan mo na. Nakapangadang akon. Kaya't ko abirukan tilawang. Tapno mapadasan tayo mo't tinatal na apanagbyang. Sana ka nagbidot, Lerma. Agsabat manan ti dalan ta. Ngam dito'y pa'y pagbaludan. Uwan nga rod, Gemma. Anyan ti kastoy agasat tayo. Awan sa bali ang mapabasol. Nadidatayo mitla mismo. Datayo tinang pili iti daytoy. Isuwa datayo tinang aramid iti gasat tayo iti biyag. Uwan nga rod. Ngam sapay ko ma. Tamawaya-wayaan tayo matan. Kat maikan tayo iti may sapay agundaway. Tapno agbaliw. Kan mga barwanan tayo manan. Wan Lerma. Dahit namit tar arapa-apak. Isuwa nang ngedeng kami asumuko. Tapno saan kami amarigatan. Agyaman hap, Gemma. Gaputan na lawlawagan matan ti panunod yo. Katwan, agsingsingpot tayo. Tapno masirayan tayo ti lawag. Kat agnanayonan ang mapadasan tayo. Ti pudpud no aragsak. Ha? Si Kama gayam sipti na balasan ka. Wanta na. Imayat. Gaputa kayat kayo apasyanan. Kat nasaya at tanadanon kayo dito'y kalapaw yo.
Kasla dayo tinakaiturungan ti imatang yo Ay, malagip ko ti anak ko. Diyak pulo simpagaraw. Nagtungpalit ti pagbaludan balasan ko. Nagpailuyos iti gura na. Kit sa bali ti pinili na adalan ti biyag. Tata, Ay, anyan nga angaw ni gasat. Ang sa nabali, ta nakamirisag. Kit namnamaag ti panakawaya-waya na. Tapno isimpa na magkumantibiyag na. wan tata, namnamaan nyo date na. Ayun gayam, isublimi mitlaang kada kayo ti dagayo nga inaguman ni Papa. Ha? Eh, puno ka di dagita nga ibagbagam palasan ko. Wan tata, Ay, kukwayo date na. Isu arumbang laang ada kayo ti agnumal. Kat ulitak manan ti agkid daw iti pamakawan. Gapo iti inararamid ti amak. napakawang konti ama ang balasan ko. Di mo pa kadanagan. Katay na, ang yamanak no isubliyo kanyak tinagame. Gaputa, dahil tulaang takakaisuna sa ni Kwak nga ibatik kinilirmang anak ko. Ang balasan ko, kasanungay nagiti nakamula. Uray da kayo pa'y ati mga apay ta sublatek ko inton maapit manay. Saan tata? Aywanan nyo dagiti nakamula. Kat apitan yun to. Ila ko yun. Kat da kayon ton ti makaamo iti paglakwan nyo. Ay na, ang yaman ak unay balasan ko. Ang yaman ak unay. Agyaman ak unay, gaputan na waya-waya anak matlaan. Pagyaman ak unay iti Diyos. Wen Lerma, awan ti imposible iti dayta. No lakit di si pupuso ting ka pa nagbaliw. Anyan ti kastoy agasat ko iti biyag. Naimbag ka ta kayo. Tanapasaya at yu ti panagbiag yu. Idinto ta siya. Kastoy. Gaputan nagdarusudosak. Ala, di kan agliday pa'y. Tinapatag, nakarwar kan. Kan tinapatag, nagkikita tayo manan. Datayo at along agagayam. Kan nawayakan ang mga ramid iti kayat mo. Wan Lerma, di mon panunutan tinapalapas. Agragsak ka kiti. Gaputa adda tayo manan dito'y kalapaw yo. Tisigod apag ket agragsak tayo. Akas iti kinaragsak tayo, idi ubing tayo pailaan. Sa bagay, husto ka, Septina. Kat may sa tinaadal ko. Gapo iti pagtang tibiyag ko. Naskan a panunutan a naimbag ti may sa abanak. Sakbay nga aramiden. Di ka agdardara sodos. Tapno di ka maisagmak. Wen Lerma, husto ka. Hangam, ikupin tayo kuman tinapalabas. Ket sangwan tayo ti agdama. Ket saganaan tayo kitdi tinasaya at amasakbayan. Pilyan anaimbag ti dalyasaten adalan iti biyang. Tapno di ka mayaw-awan, ket madanon mo tilawag, kental na iti panagbiang. Gagayem, ditan tinagibusan ti serye tayo itaalawas ana pauluan. 3 Friends. Dito'y drama tayo, gasa iti biyang. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Gasa, itibiyang.
Ay, wow! Nagpintas ka matan iti dayta akawas mo, friend. Ha? Umapalak man. Ay na. Ay na, friend. Manulaang mat daytoy. Ginatang ko lang iti ukay-ukay. 100 pesos laang. Si kakit di mat. Ha? 100 pesos lang? In fairness, may bagay unay ken ka, friend. Mabilay. Makadlawak man. Oh, anya ka di man ang dayta madmadlaw mo. Padlaw kong gamin kat kanayon ka a-blooming. San ka mat ngamin nasigod akasta? Si kakit di mat. Tila madmadlaw mo. Hindi ba pwedeng gusto ko lang gumanda? Yung sa bagay, sa balilat tangamin. Panagkunag, adan sakit di ilimlimad mo kanya ka, friend. Anya ko mga itilimad ko kan ka. Awan, friend. Awan. Ay, ayatan ka, unay, Annalyn. Kasta akmat kan ka. Ay ayatan ka mat unay-unay. Jak laki ti ka bailan nga agbiag no awan ka. Ang adala ko makayat ko sa ludsudan kan ka. Anya na ita? Okay lang kan ka tikas to set up. Ha? Anya ka di na ita sa lutsod? Okay lang kanyak. Ngamin ay ayatan ka unay-unay. Annalyn. Sipod pa'y. Inaklon ko iti bagik. Dagiti kayat mo asawan. Agyaman na ka. Amok nga iti ka ano man. Jack maipay iti si bubukal nga atensyon ko kan ka. Amok na ita. Ngam ay ayatan ka unay-unay. Isu akas itinakunak. Inaklon ko dagitan abanag. Umdas para kanyak anapanaknakak nga inayat na. Oh, apay akas na tilang ang balasan ko. Ha? Kwa. Apay ka di, Ma'am Marisa? Kasla adda parikot mo. No adda parikot mo, ibagam lang kanyak, Annalyn. No may papan iti pinansyal, pasensya ka, tawan at talaga ti maitulong ko. Ngam no saan, at least, mabagbagaan ka. Kwa ma'am. Awan da ito'y. Nasakit laang ti ulok gapu iti puyat. Sigurado ka? Uwan ma'am. Nasayaat nga rod no kasta. Ngam no bilang tadda parikot mo, saan ka nga agpangadwa ang mangibaga kanya ka? Ibilang nakasinam. Kabsat ka nasingad agayam mo, dito'y trabaho. Agyaman ak unay, Ma'am Marisa. Saan ang makaid na amang palpaliwikan ka, friend? Tapno ang mom. Ha? Apay nga min apaliiwan nak. Katawan mo ti rumbang apaliiwan. Marik na ka talaga, friend. Nga aday limlibad mo kanya. Saan ka ang makapaglibang? Anya? Apay nga min adi mo ibaga kanyak. We're friends, like brothers. Ay, no ibagak ti punukan ka. Saan nak ka di aliklikan, kas gayam? Anya ko maaga po aliklikan ka, si Kagit Dimad. Anda ka ayan ayat ko. Oh, why kas? Kano pa ita? Ang pangitala nga ipagam kanyak, friend. Unfair ka talaga. Pasensya ka kuman ha. No italaang ana ibagakkan ka. Tapay. Ti ibagbagak akaayan ayat ko, kat adan bukod na a pamilya. Anya? How come, Annalyn? Amok asaan a husto. Ngam ay ayat ak unay ni Oliver. Anya? Ni Oliver, nga friend ni Sir Roger? One friend. Ay, diya ka mo na niya ibagakin ka, friend. Kilapod na. Saan na ka maragsakan para hindi dayta? Ngamin. Iti kaano man, saan ka nga agbalin ang naragsak, friend? Anya, kasta timbaga ni Annalyn kan ka? When, ma'am, hi. Diyak narod mo, no anya ti may bakin guana. Nakaskas na ang man, day tangay baga na kan ka. Kasladyak pa yun ang maaramid na dayta. Uray siya garod, ma'am. Diyak pagarupan ang maramid na analinkas jay.
Nanakam ti gayam ko. Imno apay nga tulok nang agbalin nga option. Ala, bayam, kasaritak to tigayam mo. Ngamsaan pa'y nga ita. Wan ma'am, agyaman ak no kasta. San kumat nga imbaga kada kayo dayta? Tapno, ichismis ko ti gayam ko. Imbaga klaeng, tapno, mapalagipan nyo kuman ni Annalyn. Wan, di kagdanag. Siyak ti makaamukan kwan. Ay na, agyaman ako unay ma'am. Hello, Annalyn. Hello, Oliver. Kumusta ka? Ayos lang. Adak dito'y balay ita. Imbagak matkan ka adi ka umawawag no kasto yung aldaw. Amang ano mangag ti asawak. Wanong dagiti kadwami dito'y balay. Narigatan. Ha? Kwa. Sorry. Nagtanagak lang amin. Gaputat di ka mat agrep-reply kadagiti messages ko. Busy ak itay. Maawatam ko ma. O sige. Sorry ha. No naisturbo ka. O sige, ayos lang. Ag-text sakto yung tamadamdama. Bye. Agpudno ka man kanya ka nakaw. Ha? Nang ikaw, iti panagsari tayo itay, iti kasarsarita, iti silpon mau. Asino day, jay? Ha? Saan la na minsan ang nangagot ti panagsari tayo? Adun adaras. Tatang? Ay, agpudno ka. Apay, ada pamilya ti boyfriend mau. Sa anak nga agungay, no di kat aramidag lang ti pagrebeng nga kasamam. Iso nga agpudno ka. Uwan, tatang. Adda pamilya na. Adda may isa nga anak na. Hanya. Diyak ka mo, tatang. Diyak ka mo no apay ng inayat ko iti kastaunay. Ngore amok nga adamot pamilya na. Ay, hanya ka di daytan na sinirek mau. Ay, panunutem ko matibungan na. Tatang? Ay, nanakam ka. At dalangam. Ngam no apay ngayon tulok mo nga agbalin ka kasta. Apay, itulok mo nga agbalin ka lang nga opsyaon. Ay, agsaysayang ka la iti panawan mo anak kao. Saan la panawan? No di kitrik na ken ayat. Agyaman ak iti panangitulod mo kanyak, ha? Awanan yaman na. Agan-anad ka kumakanayon, ha? Agyaman ak. Katkasta ka kumamat. Agan-anad ka akanayon. Wen, agan-anadak para kan ka. Ay, ayatan ka unay-unay. Ay ayatan ka mat. Sa anak nga agbaliw iti kaano man. Ala, ingkan. Amang ano ada makakita ka data. Bye. Oh, why so sad, Beshi? Ha? Saan ako analiday? Di ka naglibak. Madlaw ko iti langam. Siya pelang met. A best friend mo, di paglibakam. Amok amin. Mabasak amin na tigtignay mo. Si kakit di mat. Tila mat madlaw mo. Nagsarita kami ngamin kinitatang idirabi eh. Diyak mo. Amang mangag nagayam ti panagsarsarita mi kini Oliver iti awag. Ha? Anya? Kahit, anya ko na ngay. Anya pa ngay. Binagbagan nak ah. Pinalagipan nak. Nasaat ano kasta? Ay na friend. Diyak man amo na niya talaga ti ibagaken ka. Ha? Awan sa bali nga ibagak no diket. Saan pa yan ang ladaw ti amin? Tapno agpanunot ka na imbag. Friend. Gayem ka. Nasingad ta nga gayem sipod pay. Ngam amok asan ano saya day tararamidem. Saan ka kanunungan? Iso pasensya ka kumaiti panagsasaok ha? Maawatan ka iti daytang ibagbagam. Ngamjak mat amuno niya ti aramidak. Tapno lipatak ti amin kata kami. Ngamin, ay ayatak unay-unay. Jak lakit ti kabaulan alipatan. Promise. Among friend, kas iti kanayon nga ibaga ti kaaduan, saan pa'y anala daw ti amin, tapno ilintag mo ti bidot mo.
Ha? You're just wasting the years. Kan saan lang adayta? Kang runaan ti panagayat mo kan kuana. You're just investing your feeling iti tao asan arumbeng nga ayatan. Sige ko. Ad-adala ang amasakitan tiriknam. No ad-ad-damot nga agbayang ti relasyon nyo. Amok nga inayat mo day nga Oliver. Nga uray addan pamilya na. Ngam nasaysaya at nuliklikam kan lipatem mon. Michelle, ay ayatak unay-unay ni Oliver. Jak amo, noan niya ti mabalin nga aramidak iti bagik no bilang laang. Anya? Amok nga ibagayo agagayam ko ang maagak. Maag no maag. Wanoan niya pa hindi ta. Gamawan maaramidak. Nagayatak laang. Jak amo no anya pa'y tibagakan ka. Ngam sapay la kumata iti kabitan a panawan, kat maamiris mo amin dagiti imbagakan ka. Pagsaya atam amin dayta, Annalyn. Anya ang itinakunan na Annalyn kay di nagsarita kayo? Awan, friend. Talaga anak ko laapan ti panunot ti gayem ta. Natimtimbang ti panagayat na iti lalaki asan arumbeng nga ayatan, ngem iti bagina. Wen nga Rod, madlaw ko matladay takin ko ana? Ngem, nganyangay nga rod. Gayem ta ni Annalyn. Saan ta kumaamao maapalagipan iti pagsayaatan na. Ngamin, no bumayag ti relasyon da. Ad-addan tula ang anasaksakit ti ipainakan ko na. No apay mat ngamin Annalyn Agayat lang arudan, iti pala da asawa naman. Kasta talaga, friend. Love is blind. Kunada nga rod. Nga uray agdadata nga adda pamilyana. No ay ayatem at talaga. Ay, nako. Sapay la kuma. Tama ka panunot natin ni Annalyn. Sapay la kuma. Apay kasta tilangan. Tunggalag sarak ta, kasta ka. Kaslada na dagsa na pampanunutan. Kwa. Awan mat Oliver. Amang ano puyat ko lang daytoy. Sigurado ka? Ibagam ko makanyak no daman parikot. Kwa. Dagiti ngamin gagayam ko. Amin da. Kat ibagada aliklikan kan. Ngam, jakmat kabaalan nga aramidan dayta. Amin dagiti gagayam ko. Kat saan da pabor iti relasyon ta. Ngam awan maaramidak, Oliver. Panagkunak, napatpatag kakanyak ngam isuda. Amok adumtang to ti gundaway. Arumbang aliklikan tan titunggal maysa. Ngam sapay la kuma. Ta saan mo aliplipatan dagiti nagkaduan ta. Ay ayatan ka unay-unay. Jack ma-explain no kasano ti panagayat ko kan ka. Inayayat kan impatag kangam ti bagik. Kat sapay la kuma. Tanodumtang tulay ta agundaway. Kat saan mo nga iparupa kanya. Ang nagbalinak laang nga opsyon iti biyag mo. Sapay la kuma. Among friend, malidlidayanak man ita. Ha? Taampay? Manipot namin idinaminsan ni Aldaw. Saan na nagparparik na kanyak ni Oliver. Ha? Diyak mo, no apay. Diyak mat kahit nga awagan. Taamangan no ti asawa na ti makasungbat. Ay, nako. Dayta ti bagbakyan kan, friend. Daytan. Mawatam mo siguro ti kahit ka sawen. Saan mo ang mapilit ni Oliver nga ikan na ka iti oras ka na tensyon? Ngamin, adda pamilya na. Kitaam talangam. Kas kalatay agpakpakaasi nga may kan iti oras. Apay, itulok mo ka di nagnanayon kat kasta kalatan. Aramidin na kang opsyon. Annalyn, agpanunod ka kuma.
Agsaysayang kalaang iti panawen kunak tumat. Ay nako. San lang nga panawen ti saysayangam. O di kat ayat mo ken kuana. Kan maysa, tandaan da ito ha. Ngay baga ken ka friend. Kunaantan nga inayat na ka ni Oliver. Ngam agpatinggalaan iti dayta. Iti kaano man, saan na ka mailaban? Iti kinapudnong opsyon kalaeng, friend. Nawatam? Nasaya at nagranata, Annalyn. Ma'am Marisa. Amok no anya ti pagdaldalanam ita. Amok anadagsan ti baruko mo. Amok nga ado dagiti kayak mo nga iba ka. Ha? Madlaw ko ngamin kan kakat. Ngam amokon. Tanay baga dagiti gagayam mo kanyak. At dala kayat ko nga iba ka kan ka. Ma'am. Awan ti sabali nga iba ka. No di kat likli ka mon. Agay ayat ka laang iti tao asan arumbeng ayatan. Saan mo kumaabaybayan at ipuso ti agunay? No di kat panunot. Ha? Amo malasang ko. No si kakat nagayat iti palimad. No panawan na ka. Masaktan kamat iti palimad. Saan mo mat amabalin nga i-share iti asino man. Ngamin, adu ti tattao amabalin amaapektaran. Nang runa ti pamilya na. Ken tinagan mo. Panunutom ti word mo, Annalyn. Saan mo kumaabaybayan nga agbalin ka laang nga opsyon? At danto ti dumtengken ka akap-kap na kam. Tay maipaay na ken ka ti sibubukal nga atensyon. Ken oras asaan mo amasapol apilitan. Agpanunot ka, Annalyn. Pasensya ka ko man. Nujak man na nagparik na kan kay ti manungal daw. Ha? Awan day jay, Oliver. Pasensya ka mat ko ma. Ngam day to hindi maudi apa nagsarita ta. Anya ka din day tangay bagbagam. Ay ayatan ka. Napatag ka kanyak. Ngam naskan awas-uwasan tan no anyaman ti adda ka data. Nagsakit nga aklunin para kanyak. Nang runak at inaramid ka alubong ko. Annalyn. Amok ang mapasamak to daytoy. Isang aramidan takit din. Amok asyak ti adda masakitan iti daytoy. Ngam amok ang maaklon kun tumatlang. Nagbiit ti ayan-ayat ta. Ngam amok ang mabayag ti ag-move on. Pakawanan na ko ma. Ngam jakon kabalan. Ay ayatan ka. Ngam siyak ba't yan adda ang masaksakitan. Ipaimulatan ti si bubukal nga oras kan atensyon mo iti pamilya. Sayangan ti panawan kan panagayat mo iti tao asaan arumbang nga ayatan. Tinapudno nga ayat ket dumtang iti saan amanamnama a panawan. Papagayam, ditahan tinagibusan ti may sapay apakasalitaan. Dito'y drama tayo, gasa iti biyang. Insurat ni Donabel Aran. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.